بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Lɛid-nwen d amerbuḥ. Ncallah d win ara d-yawin lxir, d talwit, d lehna, d tagmat, d lbaraka, ncallah. Ncallah daymen ad ɣ-d-ittaf di lxir, di lehna. Ad iqbel Rebbi akk Remḍan-nneɣ, akk ṭṭaɛat-nneɣ. Wigad ur nuẓam ara, fdan Remḍan-nsen, ṣeddqen fell-as, ama sseɛd-nsen, ama rrezg-nsen, ur ilaq ara ad rren ulawen-nsen di ṭṭerf, ur ilaq ara ad ḥeznen, axaṭer Rebbi mi d-ihder f ṣṣiyam di surat Lbaqara, الآيات 183، 184، 185. Yenna-d matalan: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Di l'aya 183, yenna-d: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Di taggara, l'aya 185, surat Lbaqara, Rebbi yenna-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Rebbi yebɣa liser, liser, liser. Ulac wigad i yefkan lqima, azal i liser, ad d-iniɣ am nekni. Nemsefham. Xaṭer nekni d imɣaren i yettaken awal, qqaren: ad ken-yefk Rebbi sser d liser. Ad ken-yefk Rebbi talaba n sser. Am akken daɣ ur ḥemmlen ara tukksa n sser. Tlata imeslayen fran akk ddunit akk. Ma d-iniɣ imɣaren ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ur ten-tettu ara. Ṣṣfuf-agi imezwura, llan imɣaren, ad fell-asen yeɛfu Rebbi akken ma llan, ruḥen. Nekni ur neẓri acḥal nernu bac ur ten-tettu ara. Rebbi ad ɣ-d-iqqar di Leqran: ur tettut ara lfeḍl-nsen. Yenna di surat Lbaqara, l'aya 237: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. Di l'aya nniḍen, surat Lḥecr, l'aya tis 10, Rebbi yenna-d: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. A Rebbi, ɛfu-yaɣ, teɛfuḍ i wigad i ɣ-izwaren. Lukan ur ɣ-zwaren ara, amek ad d-naf nekni iman-nneɣ akka? D nitni i ɣ-rebban, d nitni i yebnan leǧwameɛ, d nitni i d-yiwen lecyux. Ama lecyux leǧwameɛ, ama lecyux leqraya. Ata wɛiɣ dagi, wɛiɣ dagi ṭṭelba n wigad yeɣran ɣer lecyux i d-iwin yemɣaren. Sseffɣen si listiɛmar, si lmizirya, si lmeḥna, llaẓ, igujilen, tuǧǧal. Imɣaren akked temɣarin qublen akk lmeḥnat-agi bac ad ɣ-d-rebbin, teẓram akk d igujilen i nella, bac ad ɣ-ččen aɣrum, ad ɣ-bnun leǧwameɛ, u ad aɣ-wellhen s abrid n ṭṭaɛa, ur ten-tettu ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ a wigad yuẓamen, ad iqbel Rebbi, ncallah, wigad ur nuẓam ara, sɛan leɛder, ṣeddqen fell-asen am nitni, am wigad yuẓamen. Ur ttaggaden ara, ur ttqelliqen ara, ur helken ara iman-nsen, ččan Remḍan s leɛder, yerna ssufɣen fidya, sɛan lajer am nitni am medden, ad iqbel Rebbi fell-asen, fell-aneɣ. Ncallah lɛid-agi d lɛid amerbuḥ, ad ɣ-d-ittaf daymen di lehna, di talwit. Ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-yefk Rebbi sser d liser, talaba n sser, ad ken-yefk Rebbi lxir ur nettixir. Kul yiwen ayen yebɣa yeqḍa, ayen yugad yexḍa, wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi, imuḍan ad ten-icfu Rebbi, kunwi ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, min kulli bala, u ad inṣer Rebbi atmaten-nneɣ di Lquds Ccarif, di Lmasjid Al-Aqsa Ljariḥ, iɛedda fell-asen lbaṭel d ameqqran, nekkni njerreb lbaṭel, neẓra belli rẓag, ur t-nqebbel ara i wiyaḍ, ad ten-inṣer Rebbi, ncallah, u ad yehdu Rebbi lumma bac ad tuɣal s amkan i ilaq ad teṭṭef amkan, axaṭer Rebbi yenna-d: وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. Ǧǧiɣ-awen lehna, ad ken-ibarek Rebbi, sslam Rebbi fell-awen, والحمد لله رب العالمين.